Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah online service biakpiakna i neih zawh nipi nihna hong hi-in ah, ka lungsimah bang hong kilang hiam cih leh, leitungah pulh theihna men a cip laitakin a thukhung kulh hong ciangsak vanglian Topa tungah lungdam thu ka ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah inn panin ah online ah biakpiakna hong piakpih Zion tate, a gamla a nai-ah om a mi siangthote tungah tuni-in ah Topa in a thakin ah nang hong lawng henla, a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Khutbetna tawh i biak Pasian phat photphot dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Lai Siangtho sim mat deuh in ah, mai nipi pen Palm Sunday manin ah hunpi dingin ah Sia Suan hi ding hi. Tua ciangin ah online service cialpi tawh kisai ni nga ni le Sani ni ahi hi. Nipi ni pen main service siate in ah hun hong zang zel ding hi. Le Lai Siangtho sim ni. Tuni i kikupkhop dinga ka lungsimah hong kilang mahmah le i tangtel Thuhilhkikna a lian 7, a neu 15. Thuhilhkikna a lian 7, a neu 15 simkhawm ding hi hang. Topa in note tung panin natna khempeuh lakhia ding hi. Note in na theihsa uh ahi Egypt gam natna siate note tungah khat zong hong tung lo ding a, ahi hangin no hong mudahte khempeuh tungah tuate tungsak ding hi. I thulu dingin ah natna khempeuh lakhia ding hi. Topa mah kunin thu ngen ni. Praise the Lord. Halleluiah. Ka Pasian, halleluiah. Mipi Topa, zapi ka biakpiakna uh ah Topa, biakpiakna ka piak theih loh hangun Zion tanu tapate tangin Topa, na vantung mite biakpiakna hong piakpih nong sawl man Topa, ka angtang uh hi. Lungdam ung Topa, ka omna tuiphual uh pan nang kong ngak uh a, ka tutkhut mun uah Topa, ka tuiphual mun uah Topa, na kha tuikhuk hong ngaksak a, ka om omna uah Topa, biakpiakna hong luisak a, nangmah zahtakna hong piasak a, hun sia le ni siate lakah Topa, ko adingin hun hoih Topa nong gelsakna Topa, ka angtang uh hi. Lungdam hong ko ung Topa. Halleluiah, halleluiah. Tunin Topa, na nasempa in Topa, na thu nungta tangko ding ka hih manin, ka leite lok inla Topa, na thute ka kamah koih inla, ka pumpi ka taksate tungah Topa, na lim le na vangliatnate Topa hong koih ngiat ta in. Biakpiakna ka piakpih theih loh upna Topa, thukhung kulh Topa, ka cianpih ka lampih Zion tate tungah Topa, na thupha om ngiat ta hen. Na thupha tui um hong dipsak inla, na thupha, na pha. Halleluiah. A gu sungah, tang sung uah, a lungtang sung uah Topa, nangmah tawh kizopna kho ngiatngiat a, khamuanna kician mahmah Topa, a thakin hong piak behsak ta in. Ka Pa, halleluiah. Leitung kizosak lo a, leitung nate kihensak lo a, nangma sungah Topa ka lungsim uh tulut a, nangma sungah Topa tunin tamkham a tamzan a, a piangna khempeuh ah ka dam ahi zong Topa nangma nong theih ka hi a, ka si ahi zong Topa nangma nong theihpih ka hi a, ka damin Topa, ka dam lohin zong Topa nang a ka hi ci-in ah lungsim ah Topa nangma hopihna Topa thakin hong tungsak ta in. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Leitungah Topa, pulnatnate in Topa nget bangin hong ne in. Aw, pulnatnate Topa, mencim bangin Topa, tuni a lan laitakin na thukhung kulh Topa hong ciangsak a, nangmah tawh Topa kizopna guite Topa kitat lo a, ka Pasian, halleluiah, ka omna munmun vuah a phualphual ah na khamuanna tawh Topa hong ompih, na vangliatna tawh Topa hong kithuahpih, vanglian Topa na min kong pahtawi uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Lamdang teng Topa na nasempa aw le lei lok a, aw ka Pasian, a lamdang nangma sathau nilhna le beiteihna nong piak ding lunggulhin min manpha belna Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zion tate, leitung pen tu laitakin ah ka lungsim ah bang hong kilo lo a, Bangin ka lungsim pen hong luah den hiam cih leh, leitung pen pemta gam hi a, khualzinna leitang hi a, tuni-ah deubuk i khawhna, deubuk puanbuk i zalna leitang hi cih pen ka lungsim ah tu teng giakgiak mawk hi. Ahi hangin tua hun toi mahmah kawmkal sungah Topa tawh i kizopna khah het lo a, bangbang a tung zongin, bang thu bang thuam zongin, Topa, ka tutna mun na thei a, ka khawlna mun na thei a, nangmah kong lunggulhna zong nong tel mahmah hi ci a, mimal khat ciat lungsim kihong taka om Zion tate kong muh ciang ka lungdamna lian mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thulu pen natna khempeuh lakhia ding hi ci. Tuni natna bek hi kei, lauthawnna khempeuh Topan hong lakkhiatsak ding hi. Dipkuatna patauhna khempeuh lakkhiatsak ding hi. Mangsia khempeuh hong lakkhiatsak ding hi. Ankam limlohna, ihmut theih lohnate khempeuh Topan lakkhiatsak ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hih lai-ah bang ci, note tungah Egypt gam natna siate note tungah khat zong tung lo ding ci mawk ahi ve. Amen. Upna tawh lawh ding hang Zion tate. Note tungah Egypt sansiatna natna siate hong tung lo ding ci vaw. Tu ciangciang Zion tate, nang le kei pulh natna huzapte lakah bittakah hong kem vanglian Jesu Pasian a minthang ta hen. Khut bengna tawh pahtawina pia khawm dih ni. Online pana Zion tanu tapa, upna kibatpih thukhung tate kong phawk mahmah hi. Na omna mun Topan thei hi. Aw, biakpiakna mun a lunggulhna Topan thei hi. Online pana na biakpiakna Topan a lunggulhna hong pia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Mate 19:26 i sim ciangin, mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Amen. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi hangin Pasian in na khempeuh hih thei hi ci mawk hi. Na khempeuh sem thei hi, hi mawk hi. Ute naute, tu laitakin ah ka lungsim ah bangci bangin ah hong kihopih hiam cih leh, hih pulh natna lungno hong tun pen leitungah mihing honpi khatte tungah Topan a thuhilh nopna om hi ci mawk ahi ve. Topan thuhilh nop mi nei ahih manin hih pen a lang hi cih pen ka lungsim ah hong kilo mahmah hi ve. Tuni Late 91 i sim ciangin, na vei a 1000 tuk ding a, na tak a 10000 tuk ding a, ahi hang nang bangmah na ci kei ding a, na mit tawh na mu ding hi ci. Amen. Tunin pulh natna a thuakte a aw i hi peuhmah kei a, tunin i gen nop zawkin tua a lauhuai pulh natna zavatte lakah bittaka Topa hong kepna i pulak nuam zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei tung panin hih a lauhuai pulh natna sihsia natsiate nang le kei panin Topa i Pasian in taitul za tampi a hemkhia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah. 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 Mihingte sep ding haksa peuhmah hi aw, ute naute. Na sem zo kei ding, ka sem zo kei ding. Thu zong a kilawm bangin thu i ngen zo kei. Biakpiakna zong a kilawm tan i pia zo kei. Phatna zong a kilawm tan i pia zo kei. Ahi hangin i cihmawhna, i lawhmawhna khempeuh hong kimu lo, hong mu lo banga kinei a, tuni a hoih penpen ah ei a zingvai hong hawmsak Jesu Pasian a neite hi hang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih man tunin natna khempeuh note tung pan lakhia ding ci hi mawk ahi. Tuni Topan a thakin online biakpiakna a pia, biakpiakna kong piakpih Zion tate, nang le kei pen biakpiakna a pia hi lo, vantungmi hi takah a dimin ah i biakinn kulhpi sungah tu zihziah mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tunin ah ka lungsim bang lian mahmah hiam cih leh, Marku lian 1 neu 40 sim ciangin, mipha khat Jesu kiangah hong pai-in khukdin a ci. Mot pai lo, khukdinna tawh Topa khephung hong zuan hi. Mipha khat in Topa kiang hong zuan a, khukdin a, Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin nong damsak thei hi ci-in a thum hi ci. Amen. Amen. Topa kiang i zot ciang tuni-in ah a mawkna i zuan kei a, aw, cidamna nong piakte sung panin, guih le gahte sung panin, aw, inn mah lo mah, aw, mazatna daupaina nong piakte sung panin sawma khatte i tonpih a, nipi sumpite i tonpih a, khaithak khaigahte i tonpih a, a mawkna pai lo penpen i hihna niamkhiat a hih miphakpa in Topa a zot ciang khukdin a a zotna bah bangin tuni-in ah i hihna i bawlna khempeuh tawh Topa biakbuk i zot ciangin Topa kiang i pai ciangin khukdin in biakpiakna a paipih i hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah 41 sim leng Jesu in hehpihhuai sa ahih manin a khut zanin lawng a kong damsak nuam hi. Damta in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni i gen nop santangah Topa in hong damsak nuam hi. Kei bek hong damsak nuam loin nang zong hong damsak nuam in i vekpi in mihing tate ama lim le mel sun a hong bawl zia tanu tapate a kibangin damna Satan kimin Topa in hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah thakhat thu in a phaknatnate hong bei in a dam siang hi ci. Ute naute, leitungah Jesu a vah lai-in phakte, bilngongte, khebaite damsak hi. Tua bek ahi lo, lei sungah a kigui khit zawh, a kituh khit zawh ni li a pha khin Lazarus nangawn zong Topa in hong thoto in ci-in thu pia hi. Lei sung panin Topa aw za thei ve aw. Lamdang mahmah hi tua pen. Hong thoto in Lazarus aw. Hong thoto in, han kongkhak ah dingte ta ci mawk ahi ve. Dingte ta kei, tawndin zeza ci mawk ahi ve. A nungzuite sawl in a kitunna, a kihenna dialte puante sutkhiatsak un ci. Tuni-in ah lei sungah a om, tui sungah a om, mualpi sungah a om, nang le kei kiu nin khat ah i om omna ah Topa aw a za theite dingin Topa nang pen thukhun tawh hong ciamteh hi. Thuman thutak tawh hong ciamteh hi. Tua ahih manin ah Topa aw za thei bek tham loin i kikona aw pen Topa bil tungin Topa lungtang pen vut mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khukdin zo in, lam zo in, diang zo in om leng i ut penpen a hang tua ahi zawh kei leh zong kiu nin khat ngakin i thungetna pen Topa lakah kiliah loin ah a man za mahmah in tel mahmah cih kilang mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. I vekpi tungah Topa nopna thupha hong tung ta hen. Topa hopihna, daihna, nosuahna thupha hong tung ta hen. Khutbetna tawh Topa khaukhau ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Marku a lian 2 neu 11 i sim ciangin khut le khe a zaw mipa kiangah tho in, na lupna phek la inla na inn ah ciah in. Khut le khe zaw, ding thei lo. A khut thakhauhna bei, a khe i thakhauhna bei. Ahi hang Jesu thu panin thu ngah i manin thoto inla, dingto inla, na lupna phek pua inla na inn ah ciah in, cih thu ama tungah a tun tak ciangin ah a khe zawt lam phawk nawn lo, dingto, a khe guh teng khauh. A khe, a khut guh teng khauh in a lupna phek zial thei in a inn ah ciah thei mawk hi. Praise the Lord. Tu laitakin ah pangpa takin ah, lungleng takin ah, lungsim kiu khat ah kei bek om kha ka hiam ci-in ah na ngaihsutna om ding hi. Ahi hang ute naute, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, kumpi inn sungah Colgate-te le phialphiahte in a om nading, a belh theih ding bu tom thei ci hi. Amen. Amen. Kumpi inn sungah Colgate-te in, phialphiahte in a note a khoih nading bu tom thei leh, nang le kei in i bit nadingin Pasian in i adingin na pen sem lah lo ding hi cih pen i um ngiat hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah na tuntunna, na hoihhoihna, na paipaina ah Topa in hong tonpih henla, Topa vangliatna in nang hong tuam henla, hong sulzuih den ta hen. Praise the Lord. Topa vangliatna kisam mahmah hi hang. Hih lai-ah Marku 16:17 sim ciangin a um mite tungah hih vangliatna kipia ding hi ci. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding, pau dangte pau thei ding, gul a lawn hang uh zong bangmah ci lo ding, gutui a dawn uh hang zong bangmah ci lo ding, cinate tungah a khut uh nga ding, dam ding ci ngiat. Tua khempeuh lawhcinna na khut ah a ngah theih nadingin vangliatna kisam ahi ve. Tua vangliatna ahi ve i kisappih. Tua ahih manin tuni tua vangliatna pen nakpi takin deih pha ding hi hang. Tua vangliatna pen a mawkna in a khong in ah baih lamtakin kingah lo a, thu ngen ngen a Topa hopih a, Topa aw, kei bangin hong zang nuam na hiam? Kei bang a dingin hong zang nuam na hiam? Ka pawlpi a dingin Thu-um mi siangtho ta dingin, khamangthang a dingin, kei a bang munah pang dingin hong zang nuam na hiam cinah thu ngenin hopih leng Topan vangliatna khat teitei tawh Topan ei a dingin i kisap zah hong pia ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Talent pen nam kua hinah, septheih nam kua hinah, a veka mi khatin a kua ngah meimai ci om thei lo. Tua ahih manah tua septheih vangliatna, septheih bawltheihna kivakna pen nam kuate sungah khat teitei nang le kei in i ngah loh a phamawh ahi ve. Amen. Tua mah tuni inah hih lai-ah gulte lawng ding, gul a tuk hang bangmah ci lo ding. Gutui dawn ding, a hiang bangmah ci lo ding. Gutui i cih pen a khiatna taktak sihna tui hi a, sihna tui dawn kha in valh kha leng sih loh a phamawh hi a, a hiang gutui a dawn hang bangmah ci lo ding cih ahi i Lai Siangtho in. Tua mah hih khempeuh gualzawhna i ngah theih nadinginah vangliatna kisam. Tua vangliatna i ngah theih nadingin ka lungsim bang giak hiam cih leh, Khangtang Thu nihna a lian 30 a neu 12 i sim ciangin lungsim kipumkhatna ci mawk ahi ve. Amen. Lungsim kipumkhatna tawh tua vangliatna kingah thei hi mawk ahi ve. Kipumkhat inah note nih le thum bang kilungtuakin thu na nget leh kei pen note laizangah kong om hi ci hi. Praise the Lord. Khutbetna tawh phatna pia khawm dih ni. Praise the Lord. Hallelujah. Tha ngah mahmah kai ve. Tha ngah ngiat kai ve. Tu sung teng Topan ni nga ni, Sani ni, Sia Khup zang inah a thukhungte a bul a bal inah damdam inah hong gentosak inah nakpi tak inah kilungtai mahmah hi. A kipat pan a tawp dong zong online pan en ciat inah kong lamen hi. Tua ahih manin tuni inah online biakpiakna kei ka lawmnu bang pen tha ka ngah mahmah na khat hong gen leng. Tua online kihong lian e a cih takteh aman a nasep puan tawh ngai mawkmawk lo. Tua a silh teng a kithawi dan ma kithawi sitset inah a biakinn puan, biakpiakna puan teng silh inah a pat pan a tawp dong ngai ngiat mawk ahi ve. Tua pen ka gen vet loh hang thupi sa mahmah kai ve. Halleluiah. Biakinn pan inn ka ciah takteh tua danin ka na kithawi hin a man tak ciangin ka kilaih pan ci mawk ahi ve. Tua ding ahi ve. Online biakpiakna tua bang mah inah a mun a tual zah dong mah inah khansa i om pen Topa lung i tuahna ahi hi. Halleluiah. Tua mah tuni inah kilungtuahna kipumkhatna kisam mahmah hi. Ezra Lai Siangtho a lian 3 a neu 1 i sim ciangin a kha sagihna hong cin ciang Israel mite amau khuapi ciatah teng khin uh ahih manin khe khat khai bangin Jerusalem khuapi ah hong kituah diam uh hi ci. Amen. Tuni inah i vekpi in i paikhop theih loh hang i lungsim i pumpi i ngaihsutna khempeuh kituah diamin kigawm khawmin biakna i piak ciangin Topa mihaltau biakpiak, mihaltau biakpiak namtui mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin Jerusalem ah khe khat khai bangin hong kituah diam uh hi. Tuni inah vangliatnate, tuni inah sep theih a gil mahmah i ngah theih i tan theih nadingin kilungtuahna, kithutuahna. Khau pen zang khat bek khauh vet lo inah zang nih zong hat zo taktak lo, zang thum bang, zang li bang deihtaka hong kihualkhop ciangin namgui hekte khong tel mahmah ding hi. Bawmgui, senggui, khau, khau phanphan, khau hehekte in tel mahmah ding hi. Deihtaka hong phan tak ciangin tua khempeuh khat tangin pang lo inah a vek unah pangkhawm ahih maninah khauh cihtak khauh inah tua in sialpi sialtal nangawn tun zo mawk hi. Tuni in nang le kei kilungtuakin, kithutuakin i sepkhop nasa Topan a thakin ah hong phungvuh ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni Topa thu sung nopsakna, Topa thu sung nosuahna, Topa thu sung khamuanna pen nang le kei tungah i kisam pha hi. A diakdiak nekciamna tung mahmah ta. Mizote hatah mahmah no zong mu nu cinah. Video line khat pa bang kong kila dak khianah, "Thiante uh, in suak ve cak em? Ka van suak ve cak em?" ci hong cia cia hi ve. Amau lockdown thai cia. "Lawmte aw, no na pai khe nuam uh hiam? Na vak khe nuam uh hiam?" ci hong khe. Khat pa bang hatah lua. Bombi gel tengin puan kang silin. Tua le hausate speaker, loudspeaker tawh awng aih cia. Na puan pen tua na silh a, na bawmbi pen a pheigial na teng a, kahlei sitep tungah na ding hi. Manlang tak na ciah kei leh YMA ten hong kidelh hi ci-a bang lau lo tai ziahziah mah e maw. Tua bang dan a lockdown leitung bup pen tua dan a hi gawp tai ve. Khatpa bang khel lo mahmah hi in ah, amah khuataw a teng hi in ah. Tua thei mawk ahih ciangin khuasung ten, hausa ten, awng, tun mah, tun lawk ah inn kawmchak ah i chhuak a, sahdah leh tuibur hmuam turin rang takah i hawh loh chuan thuneite ta kutah hlan i ni ang ci lian ahi ve. Loudspeaker ta hawng leuleu in, tu mahmah in na inntungte kiang na hawh a, sahdah leh tuibur hmuam dingin na pai hi. Hong thei ka hih manin manlang tak na ciah kei leh thuneite khut sungah kong ap ding uh hi ci. Hawng ciah. Hatah mahmah maw. Tuni in ah Pasian thu pen online service ciang tu laitak nuamtak i neih theih zong angtanhuai ahi aw. A nei thei lo tam mahmah ta hi. A bawl thei lo tam mahmah ta hi. Pasian in hong ompih hi. Ahih hangin ah thungetna pen Topan hong dawng ding a, sawt loin hih meisahpi pen Topan thengsak ding hi. Amen. Amen. Lungzinna, pulhnatna, meisah a zingpi pen Topan thengsak ding hi. Khut beng ding ni, kipsak ding ni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thangah mahmah khai ve. Tua ciangin ah hih lai bang gen, Nehemiah lian 1 neu 8 sim ciangin, na nasem Moses tungah na cihtak kei uh leh namdangte lakah kong thehthang ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin kilungtuahna, kithuhualna i cih pen cihtakna tawh a tonkhawm ahi ve. Citak kihu kei uh ding. Cihtakna tawh khau bangah i kihualkhopna pen khah vet lo ding. Tua hi kei leh namdangte lakah kong thehthang ding ci. Hong thehthang leh eite kithusa nawn lo ding. Tuilu pawlkhat tung ding, tuitawt pawlkhat tung ding. Simah malah kithehthang ding. Tua hi ciang khau bang i kihualna pen hong kizangkalh ta, hong kiphel hi ta hi. Tua hi mah tuni in ah kilungtuahna, kithuhualna a kho nadingin cihtakna, cihtakna i letnasa, cihtakna i letnasa, lenkipa, nga taka lenkipa, khosak sapsem dingin, khosak semsem dingin Zion tate Topa a thakin ah thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. Tua mah tuni in ah ka lungsim ah hih thute hong giak mahmah hi. Late 51, tang 10 le tang 8 i sim ciangin, na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in. Tuni in ah ka lungsim ah hong kilo in ah kong gen khin a, pulhnatna menpi bang a cip laitakin thukhun kulh Topan hong ciangsak a, tuni in ah na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in, ci hi mawk ahi ve. Kumpite thukhunte palsat ni ka ci kei. Ahih hangin thu le la hih dan hong op khit zawh nungah i upnate i omna munmun panin ah khan ding hi hang. I upna pen ihmusak lo ding hi hang. Galvilpa in ah, kulhcingte in ah phalvak tuk ding a ngaklah bangin Topa hotkhiatna a ngak Zion tate aw, i upna ah ihmu kei ni. Cihtakna ah lusu kei ni. Amen. Amen. Tuni in upna ah cihtakna ah luvai lo ding hi hang. I thate san ding hi hang. Galvilte le kulhcingte in phalvak tung ding a ngaklah bangin Topa nang kong ngaklah hi ci-in ah Salan lai-atpa na gelh ahi. Tu liantakin na ngaklah mahmah hi hang. Nang le kei thakhatin koi lai munah hiam aw khat ah hong puak henla, phat ziahziah mai in lam dildel mai leng ut mahmah hi hang. A hang tuni in ah i Lai Siangtho i et ciangin ah a piangna khempeuh ah Topa hehpihna phat un na ci kik hi. A piang bangbang ah, ahi bangbang ah, hong kikoihna munmun ah, thu a kigelna bangbang ah lungkim zawhna pen upna ah cihtakna, upna ah kipna na hi mawk hi. Halleluiah. Khutbetna tawh phatna pia khawm kik ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Late 67 tang 1 i sim ciangin, Pasian in eite hong hehpih in thupha hong pia henla, eite khempeuh tungah a mai hong tangsak ta hen. Amen. Halleluiah. Tun Pasian maipha i ngah nadingin, Pasian maipha a tang sitset nang le kei ngah theih nadingin, siapipa sut note in i biakinn na oplum in ah, akpi in a note a kha kawmah huai in ah oplum in om bangin ah, biakinn zan 7 zan 8 bang na oplum in ah thu na ngenngen in ah, tua hangin khamuanna a kilang lo, vang innpi sung pan nang kong ompih hi a cih bangin a kilang lo khamuanna pen kingah mawk hi. Halleluiah. Thu a ngenngen den siapipa sut note, hiah thawtuangte, Zion khuptuangte, a kuamah tek thu ngenngen inn pan ahi zongin, i hihna bangbang mah a pangte, Zion tanu tapate a kibang Topa thupha pia kim ciat ta hen. Khut beng khawm dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. A tawp nadingin Paikhiatna a lian 23:25 i sim ciangin, note in Topa na Pasian uh nong bia ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi. Amen. Amen. Tha ngah mahmah kai ve. Note in Topa Pasian uh nong bia ding uh hi. Keimah in na an uh le na tui uh thupha kong pia ding. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding ci ngiat vaw. Praise the Lord. Khut beng na tawh kipsak dih ni. Halleluiah, halleluiah. Meima tumnate, meitam natnate, natna siate, a tuamtuam natnate, tuni-in nang le kei kiang pan Topan taiza tampi a hong hepkhiatsak laitak ahi. Tua pen a kipsuak zawh nadingin thu nget kul hi. Amen. Amen. I thulu ah natna khempeuh lakhia ding cih hi nah. Tu ciangciang a kigal phawn zong i hi kei a, a kilau phawn zong i hi kei hi. Zan ni, zan hal Italy bangah ni khat bekbek a 919 si hi ve. Ni khat bekbek a si hi, zan hal. 919. Takte Sani ni a pen 800 le cih si leuleu. Natna leitungah hih pulh natna lungno zawka a ngah pen tun USA tam penpen. Leitung bupah top 10 ah om ta hi. Tuni-in sihna khau in hong velh laitakin, sihna tuihualte a kilok laitakin, pulh theih natna ahi, pulh taktak natna ahi tua pen mite a tu lomlom a si ziahziah hi. Topan i Lai Siangtho en leng, Israel aw, Topa in nang hong kem lo hileh, Israel aw, Topa ei lamah hong pang lo hileh ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ei lamah Topa hong pang lo hileh, ei tawh Topa hong kop lo hileh, i do zawh ding, i nan zawh ding khat zong om lo hi, ute naute. Tu ciang i thunget hat man zong hi tuan kei, i kipiak zawh man zong hi tuan kei. Topa in hong hehpih in tu ciangciang natsia sihsiate vanvawl zui-in leikiu liah a kiloklok hang, tu ciangciang Topa in nang le kei bittak hong kem hi cih pen lungdam kohtak mahmah hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah hih natsiate sihsiate i lungngaih ciangin ah nakpi tak lauhuai hi. Kumpite zong bit tuan lo. UK kumpipa in zong ngah mawk ahi ve. Amah guak kituam khum vilvel. Ahi hang a kumpi vaihawmna bek a omna pan a aman vaihawm veve. Kumpite zong a bit ding na sa bit tuan kei ve aw. Ute naute, Topa thusung bek mah hi bitna. Topa anglim le anglum bek mah hi i bitna. Halleluiah! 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 Ute naute, Topa hehpihna vangliam in, Topa hehpihna ziatlam khut in nang hong ban zo lai hi aw. Topa hehpihna a banzal in nang hong ban zo lai hi. A khutkuak sung muanhuai mahmah, a khutkuak sungah Topan bittakin nang le kei Topan hong hum hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in natna khempeuh note lak pan lakhia ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Dena kong sim ahi. Na lungkimna pha tawh Zion tungah pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in. Tuni-in ah sihna men cimcim mah taleh, sihna phungte cimcim mah taleh, thukhun kulh a bei lo dingin a ciang ngiatngiat, biakpiakna a lunggulh Zion tate, Topa na lunggulhna, na deihna khempeuh tawh Topa in hong dawntuah ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nisuahna, nitumna, huih nung khempeuh nang a ding thupha namcin khempeuh hong puak henla, na nget bangbang, na lunggulh bangbang zekai loin, zingsang phalvak tungin Topa na deih khempeuh hong tungsak ta hen. Na deih khempeuh hong ngahsak ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mipite dingto dih hiang. I vekin a dingto dih hiang, online pan a ngen khempeuh dingto dih hiang. Topa, oh, ka mawhna hong maisak in. A kilawm bang biakpiakna kong pia zo kei a, a kilawm bangin thu kong ngen zo kei, a kilawm bangin Topa nang kong phat zo kei ci-in ah, i vekpi in ah i omna ciatciat pan ah thu ngen dih hiang. Thu ngen in ki-ap dih hiang. Tua khit tak ciangin ah a tawpna thupha piakna tawh hun khempeuh khak dih hiang. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, we can promise, we can promise. All will be blessed, my Lord. Hallelujah. Zion, Zion, Zion. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Topa, hallelujah. Hong hehpih in maw ka Pa. Kong thum hi Topa. Halleluiah. Nangma vangliatna ka kisam uh Topa. Kha Siangtho nasepna mei hong kuangsak zel in aw Pa. Halleluiah. Thu ngen ngen a Topa, na biakinn le na biakbuk Topa a luahlum na mi siangthote in Topa thupha ngah ta hen. Leitungah Topa kikhalhkhipna khauh mahmah in Topa, mite tuk ziahziah in Topa, si ziahziah laitak a, Topa, kei le ka innkuanpihte, kei le Topa ka pawlpi mite, kei le ka siate, kei le ka bawtte, kei le ka upate, oh, ka member bup in Topa tu ciang Topa, bittakin Topa nong hum maw Topa, lungdam. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Nuam mahmah Topa. Khelhna nei ung ei Topa hong maisak o. Nisim ka gamtat khelhna Topa hong maisak in. Ka kampau khelhnate hong maisak in Topa. Hong ngen zo kei ung Topa, hong thum zo kei ung. A kilawm bangin Topa, lungdam zong ko zo kei ung Topa. Lungdam kong ko lahnate Topa hong maisak in aw Topa. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hey, praise, praise. It's can happen, can far, can say. And then we can know it, the day is the hardest day. And then I can far, can say. Online pan a Topa biakpiakna ka piakpih khempeuhte tungah nangma hopihna tungsak in aw Topa. Nangma hehpihna tungsak in aw. Nangma damsakna tungsak in aw. Nangma kepbitna kipsak in aw Topa. Halleluiah. Na gam kong ngai mahmah uh Topa. Ka omna ciatciat uah Topa, thuman thuak thukhun kulte Topa ciang ciatciat a. Halleluiah, nang lunggulh ngiat a. Halleluiah, halleluiah. Thungenna nang hopih Topa na mi siangthote. Tauna Topa nong za hi Topa. Praise the Lord. Halleluiah, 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 halleluiah. Kote taunate, kote kikonate a za lo ding Topa na bil tong lo a, kote a hong khia zo lo ding Topa na khutte zawngkhal lo hi. Topa nong kong muang hi. Halleluiah. Note tu manatna khempeuh ka lakhia ding a cih vang le Topa na min kong pahtawi uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 A broken promise can have play lo bless, stay lo blind, stay lo blind, blind. Halleluiah. Halleluiah. Hosanna. Amen. Pasian min tawh pai pan thupha ngah ta hen. Leitung a deih mi tung namnam ta na cih bang Topa. Nangma Topa, halleluiah, hong lunggulh ngiat hong pai mi siangthote, nangmah lunggulh ngiatna tawh online biakpiakna hong piate, a deihna uh Topa hong pia in aw, Topa hong piaksak in aw. Hatna kisamte hatna pia in, bitna kisamte bitna hong piaksak in, damna kisamte damna hong piaksak in, suahtakna kisamte suahtakna hong piaksak in, nangma hotkhiatna vanglian, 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 vangliatna hong piaksak ta in. Ooh, we can break and break and break and still break and break that had promise. Oh, we can form is a heart and shake it. Hallelujah. Oh, so hallelujah. Praise the Lord. I call me say heart for say. Heart say look at say heart say heart for say. Heart heart ke say heart say. Online pan a biakpiakna hong piakpih. Oh, khatvei Topa, mi siangthote aw, Topa khatvei hopih pha lai dih ni. Topa tawh kiko khawm lai dih ni. Topa hopih pha lai dih ni. Halleluiah. Khukdin dihte khukdin unla tunin online pan a biakpiakna ka piakpih Zion tate aw, Topa tawh thu ngen khawm lai dih ni. Topa a thusim hong hilh nuam hi ding hi. Topa hilh nop khat hong nei hi. Ho, Topa hopih lai ni. Halleluiah. African Florican Sarika Charimikan Sai an China West Sarikan Prosi Hesa. Halleluiah. An Sada la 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 ta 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 ta. U thenini sirimi kisa ham suri kisa. Topa, halleluiah, nang kong lunggulh mahmah. Gam khisaten luitui lungsialsial lunggulh bang Topa, nang kong lunggulh uh hi. Nang kong ngai mahmah uh hi Topa. Topa, halleluiah. Midangte kiang a ban bang kote kiang bangin ah Topa, nang kong lunggulh uh hi, nang kong hopih uh hi. Praise the Lord, hallelujah. It's the can high for the request. Na mite tungah Topa, lamdang Topa. Sun bang zan bangin Topa, nangma hopihna le na thusim na thugukte le nangma lamlahna Topa, lunggulh ung ei Topa, kisam ung ei. Na Lai Siangtho in cinate tungah khutte ngat a dam ding ci a, gutui na dawn hangin a bangmah na ci kei ding uh na ci ahi. Gulte na lawn uh hangin a bangmah ci lo ding ci ahi. Topa, tua thuphate ka ngah theih nading un Topa, tunin Topa aw, vangliatna kisam ung ei. Tuate tua gualzawhna ka ngah nading un vangliatna kisam ung ei. Na vangliatna Topa, Satan khat hong khiatsuk in aw Pa, halleluiah. Oh, birken, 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 birken. Oh, kan for se, kan for se. And the heart for se, heart se, heart se. And the heart kan for se. And the last will be house, American for se. Halleluiah, Hosanna. Topa, halleluiah. Nuam mahmah ung ei Topa. Na tate tungah Topa, hansanna hong pia inla, lim le vangliatna hong pia inla. Tuni ka biakpiaknate Topa, a kipan, a pan, a laizang a tawp dong tu tan ciang nong kithuahpih, nong tonpihna Topa, na tungah lungdam kong ko hi. Na min kong phat uh hi. Nang kong liansak uh hi. Halleluiah. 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 I biak Nazareth Jesu Pasian kiang pan hong pai, ama ompihna, ama kepbitna, khut vanglian, lim le vangliatna thupha, aw Zion tanu tapate tungah, aw leikiu li-a kikhoppih, leikiu li-a mi siangthote, online pana biakpiakna piakpih Zion tate tungah tua thupha a kibang tung ta hen. A mi siangthote tungah hih pulnatna zavat, pulnatnate hangin Topa kepbitna ei tungah a khang hang kip ta hen. Hih pulnatna a lauhuaite ei kiang panin taitul za tampi ah Topa in hemkhia ngiat ta hen. I biakpiakna, i hihna, i bawlna Topa in hong sang henla, Topa in hong thudon ta hen. Cidamna, khansauna, a i mi siangtho le Zion tanu tapate tungah, aw ama vantung khuamual i suahkhop liailiai liai dongin nopna, nosuahna, khamuannate i biakna Jesu a minin hong kipin hong om den ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei le, lungdam ei le. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.